przywitać z zamiętej gości przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Gustawa Rańkowicza. Pana burmistrza, pana Romana Krzuberskiego. Panią wiceburmistrz, panią Renatę Tomaszewską. Radnych powiatu, radnych Rady Miejskiej w Grobośnie. Wszystkich nauczycieli, rodziców i uczniów. Julia Sełka wprowadza nas w klimat świąt Bożego Narodzenia. Słyszysz? Grają. Jeszcze nie śpią. Powiedz im, że jesteś cieślą.
że wdzięczysz się jak trzeba za ten kąt i kromkę chleba, że zapłacisz swoją pracą. Może przyda nam się na co? Nie usłyszą w tym rozważę. Hej, otwórzcie gospodarze! Tylko jedno słowo powiem. Patrz, biedronkę mam na ręku. Mało co widać po ciebie. Biedroneczko, leć do nieba. Przynieś nam kromeczkę chleba. To ty byłeś u nas w domu? Wiesz, uciekam po kryjomu. Oni tańczą, festiwal. A mnie ciebie było żal. Oni wcale nie są mili. Oni ciebie nie wpuścili. Masz, przyniosłam coś na drogę. Ale z tobą iść nie mogę. Biedroneczka przyszła z nieba. I przyniosła bochen chleba. Serca. Znaleźli schronienie. Zmiana dekoracji będzie w drugiej scenie. Znajdziemy się w Tatrach, gdzie się pali watra, czyli mówiąc po naszemu, ognisko. Więc tak, jesteśmy na górskiej hali. Watra się pali, pasterze się zebrali, giewont widać w oddali. A jak nie widać giewontu, to oddali do remontu. Co mi tam po biurko, co mi tam po ptoko? Psy
Przez co ruskie lato będę po nim płonął. Dobrze gotów. No i Hasowce ważniejsze niż ptak. No niby tak, ale co ptak, to ptak. No to idź, Hasie, żeśmy się w szasie. A ta twoja owca mi już się nie pasie, i sobie i żeby ci się czasem wilki nie przyśniły. W razie czego, to macie uwagę. Nie było wilka z lasu, tylko podróż na rozpałkę. Tylko nie to, tylko nie to. Dudku jeden. Ciupakę wstać do ognia, a nie moje klocki. Sam jesteś tutaj jak ptaki w tylko głowie. Lepiej byś kiełbasę strugał. A ja bym chciał, żeby ptaki mi się przyśniły. Żeby ptaki przyleciały z wysokiego nieba. Żeby dudek straszył szczubek. Żeby słowik śpiewał. Żeby szczegieł z miękkich igieł gniazdko sobie mówił. Żeby szpaczek, nieboraczek ludzkim głosem mówił. Żeby wszystkie ptaki miały skrzydła jak anioły. Thank you.
scena będzie troszeczkę nerwowa. Herod w niej wystąpi oraz Herodowa. Trzęsą mi się nogi, trzęsie mi się broda. Ujrzałem Heroda. Na tym już zakończę, język mi się plącze z okropnego przestrachu. Jakim Herod, ja tu rządzę. Moja władza i pieniądze. Co jest moje, to jest moje. Tron, korona, złote stroje. Nie dam, nie dam, nie odbierzesz. Ach, ach, ojej, gdzie żołnierze? Zgiń, przepadnij, tam do diabła. Czy korona już mi spadła? Precz ode mnie. Zbladł jak płótno. Ciszej, bo ci głowa łupną. Au, au. Ale jęczy, syn go jakiś strasznie dręczy. Jakbyś tyle zjadł, co on? Gdzie korona? Gdzie mój tron? Gdzie jest pałac? Gdzie dworzanie? Tutaj, najjaśniejszy panie. Co za męka, sen się przyśnił, głowa pęka. Śniło mi się, dajcie kielich. Że koronę zabrać chcieli, że ktoś czyha na mój tron. A kto czyha? Może on. Ja? Przenigdy, nawet we śnie. Ja odetchnąć nawet nie śmiem. Ja cię kocham, wiernie, czczę. Idź do diabła, nudzisz mnie. A za twoją głupią mowę każę skrócić cię o głowę. A ty co się gapisz, baranie jeden? Uśmiałem się jak ten szatan. Kiepski z ciebie akrobata. Krótka będzie moja mowa. Oto idzie Herodowa. Herodzie, Herodzie, co siedzisz na tronie, choć raz do roku pomyśl ty o żonie. A czego ci potrzeba, Herodowo? Może gwiazdki z nieba? Gwiazdki mi nie trzeba. Na co, Herodowo, jakaś gwiazdka z nieba? Może myślisz o niebieskich migdałach? Mężu mój królewski, co mi po migdałach w dodatku niebieskich? A może zechciało ci się ptasiego mleka? Nie chcę ja jej mleka, tylko daj pieniądze, bo krawcowa czeka. Co? Krawcowa? Zwariowała, Herodowa. Na krawcową nie dam ani grosza. Mało masz kiecek. Nie znasz się na modzie. Te suknie już dawno niemodne. Herodzie! Ani grosza, ani centa, ani kobiełki. I przestań mi się tu nareszcie pętać. Okrutny despoto, jakim Herodowa mam już tyle potąd. Sknera z ciebie straszny, masz w kieszeni węża. Jakim Herodowa nie chce cię za męża. Straszny tu wydajesz z siebie decybele. Ale jakim Herod, tego już za wiele. Kto ma w kieszeni męża? Kto? A to co? A niech to wszyscy diabli. Choćby w jednej sukni miałaś ci boso, pójdę z cyrkowcami, gdzie oczy poniosą. Baba z wozu, konie wyżej. Lulu, przyszli jacyś trzej. Po co przyszli? Nie wiem, panie. Podejdź bliżej, ty baranie. A nie mają broni? Kto? No oni. Niech go broni. Już ja tam wolę, żeby mnie broniła moja gwardia. Niech wejdą. Gwardia czy oni? Oni. A gwardziści z mieczami, niech na wszelki wypadek stoją pod drzwiami. Baltazar. A kto wam drogę wskazał? Gwiazda drogę wskazała. Jasny blask nas obudził. Nowy król się narodził. Władca świata i ludzi. Nowy król się narodził. Stąpił z niebez na ziemię. Cóż się wielkim wydarzył. Na ludzkości zbawienie. Gwiazda jasna błysnęła. Obwieściła nowiny. Więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy. Zamach, zamach. Nowy król.
tronu chce mnie wysiadać, ale to się nie uda. A ten król to jaki? Uzbrojony? Pewnie chce mojej korony. Nie, Herodzie. Do badania duszami pozostanie. Wiesz coś może o tym cudzie? Co tam w mieście mówią ludzie? Bajdy, proto masz wstyd słuchać. Coś wleciało mi do ucha. Bajdy mówisz? Od niołki, plotem jakieś banialuki. Mówią coś tam, że Betlejem kolportują jakieś plotki. Co? Ulotki? Dawaj zaraz te ulotki. Proroctwo proroka Michała. O domie chwalebny Betlejem, maleńkiś między miastami, ale z tych progów wyjdzie Zbawiciel władać nad nami. Rosą i ognia płomieniem przemień dobro, zło spali. Zdejmiesz człowieka winprzę i z mocy piekła ocali. Mówiłeś coś w Herodzie? A nie, nie, to tylko widok brzuchu burczy z wodu. Panowie, zapraszam was na ucztę. Puchary znają puste, więc wina się naleje. Daremna strata czasu. Idziemy do Betlejem. Idziecie? No to szkoda, a ja tu ucztę sprawię. A ja tu ucztę sprawię i nieźle się zabawię. Ty ośle, ty kretynie! Pisma, proroctwa, plotki, ulotki, Betlejem cuda, z tronu chcą mnie wysiadać. Co tak stoisz jak słup? No słyszysz, rób coś, rób! Zamach, zamach stanu, to 100 000 szatanów! Tak jest, ja zaraz, ja na jednej nocy skoczę do Betlejem i zobaczę, co tam się dzieje. Co? Nie słyszę, mów wyraźniej. Trzeba sprawić krwawą łaskę. Trzeba zabić wszystkie dzieci, co w Betlejem urodzone. Żeby żadne nie sięgnęło pod oberło i koronę. Nikt ci tronu nie odbierze. Dobrze mówisz, Lucyferze. Co jest moje, będzie moje. Tron, korona, złote stroje, złote wanny i sedesy. A podpiszesz się pod tym wszystkim? Z wielką chęcią i w dodatku z pieczęcią. I co? Wszystko załatwione. Tron zostanie twoim tronem. Nie ma dzieci w żadnym domu. Drugi uważa, że
ciepło, dziecku? Tak, dziurawe. Trzeba wziąć się do naprawy. Dach załatać, ściany wzmocnić. Może przyda się pomocnik? Takiś chytry na robotę, a potrafisz trzymać młotek? Och, nie tak, czekaj. A jak, szefie? Nie hałasu tak, Józefie. Śpi, kruszynko, śpi, maleńki. Ktoś tu idzie do stajenki. Matko Boska, ile ludzi. Jeszcze dziecko się obudzi. Jakieś granie, jakieś pieśni. Śpi dzieciątko? Nie, już nie śpi. Thank you.
poświęcony nam czas i że mogliście być z nami. Na zbliżające się święta składamy wam życzenia. Dużo zdrowia to zbyt banalne. Wiele śniegu to poniekąd normalne. Pełno kasy? Nie wiem skąd. Życzę wam wesołych świąt. Dużo zdrowia i radości w sercach waszych niech zagości. I prezenty, i śnieg biały, by te święta magię miały.
Mogę powiedzieć tak. Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Jest taki dzień, gdzie jesteśmy wszyscy razem. Dzisiaj w atmosferę świąt sprowadzimy nas w jasełka i każdym zmysłem czujemy magię świąt. Okres świąt to czas, kiedy tak naprawdę mamy taki moment zastanowienia nad sobą, nad własnym życiem. Zbliżające się święta są znakomitą okazją po to, by przebaczyć bliźnim, po to, by móc spojrzeć na drugiego człowieka z uśmiechem, po to, by powiedzieć kilka dobrych słów. Doceńmy więc obecność drugiego człowieka i cieszmy się, że możemy do niego te kilka ciepłych słów powiedzieć. Wydaje mi się, że to jest najważniejsze przesłanie świąt Bożego Narodzenia. Niech dobro, radość i miłość zawsze gości w naszych sercach. Po to, byśmy mogli to wszystko przekazać innym. Po to, byśmy mogli czuć się lepsi. Zaproszonym gościom, nauczycielom, uczniom, rodzicom życzę zdrowych, spokojnych świąt, przepełnionych atmosferą miłości i bliskości. Serdecznie chciałabym podziękować przede wszystkim wykonawcom za to, że ta magia świąt... A może poproszę na scenę raz jeszcze. Nadchodzi nowy